Iskong Bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong Bareta. Maray na aga mga tugang waya po ang mga bareta ngunyan na Martes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Alkalde Chino Garcia kan ginubatan Albay mahagad sa Endro Albay asin DNR MGB Bicol na i-re-evaluate ang naging rekomendasyon na ibalik ang tinupag na parte kan kabubuldan sa barangay Mulad Bukad Pequeño asin nalion ang nakakaulang na river channel. Albay Gender and Development planong mag-organisar nin duwang dakulang programa ngunyan na taon. Programa para sa mga paraoma kan Albay siniguro ni Gobernador Lagman. Pride Month sa Albay isa-celebrar sa masunod na bulan mga aktibidades ipiglatag kan Provincial Youth Sports and Development Office. Sa lado nasyonal, pagdeklarar nin panahon nin tag-uran na pamaaraman kan pag-asa. Mas magabad na disciplinary action irerekomendar kan House Ethics Committee laban kay Congressman Arnie Teves. Negros Oriental Congressman Arnie Teves na pamanggiraray mauli sa Pilipinas maski nagbaliktad na ang mga sospetsados. 73 milyon na mga Pilipino may raot na ngipon sigun sa Department of Health. Sa ibang nasyon, Estados Unidos as in Saudi Arabia nagapudan giraray na magpalawig ng ceasefire sa Sudan. Sa lado kan Karawat o Sports, Phoenix pinasupga ng Bulls sa score na Sanggatos 93. Detalyas kan Bareta, enot sa lado lokal. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Hagado ni Alkalde Chino Garcia kan ginubatan Albay sa Environment and Natural Resources Office o Enro Albay asin DNR Mines and Geosciences Bureau Bicol na i-re-evaluate ang naging rekomendasyon na ibalik ang tinupag na parte kan kabubuldan sa barangay Mulad Bukad Pequeño asin alion na nakakaulang na river channel. Inireaksyon kan alkalde matapos ang pagbisita sa lugar ninda kinatawan Dante Arandia, Enro Albay Head Tess Atos asin mga personalis kan na DNR MGB sa lugar kasuod asin duman kinakonfirmar na ang rehabilitasyon gigibon poon sa Hunyo 7 gusto ngunya na taon. maraman kung guro ano ini kaligtas na pig-extract na tapos ibabalik ninda. So nasa rainy season kita baka ako na kasing busog kang dati yan na ibabalik na daga. Ano pa ang garantiya na day ni mas lalong mas makapeligro. Dahil mga tao day man mariaki arog ka ito kung day man in denialing na delikado. Ipinalawanag ang alkalde na lakdang ini kan gobyerno lokal asin sanggunian bayan kan ginubatan pigigibo para masiguro ang kaligtasan kan mga residentes kan barangay kontra sa baha in kaso magkaigwani magkusog na pagparauran asin para naman mapangatamanan ang kapalabotan lalo na ang pamitisan kan bulkan mayon. Kung gusto ninda, day napaghiroon, payayin na ito, day napaghiroon sa lugar until such time na talagang ma-certify and ma-garantiya ninda na day madidilo ang habitating din. I-flat na lang ninda, maging safer or i-direct ninda sa pasiring sa ravine, yun po siguro ang mas maray. Talaga ang the best ka ini, i-re-evaluate ninda ang area o pagkatawan ninda ki-permit, ilingon ninda ang pinaka-site.
Planong mag-organisar nin duwang dakulang programa an Albay Gender and Development ugad sa Hunyo asin Disyembre ngunyan na taon. Sigun kay Officer in Charge Rowena Ondis, sa Hunyo 8 i-oorganisar kan opisina ang pinakainot na Media Task Force kung saan iimbitaran ang mga media partners para sa whole day activity. Ang programa ang may kamauotan na magamit ang power of the press ngani ma-monitor ang impluensya kan multimedia na nakatakod sa gender sensitive as in gender quality based ideals. Sinabi pa kan opisyal na sa Disyembre 12 gigibuon man ang Violence Against Women o VAW Congress katakod kan 18 na aldaw na kampanya laban sa VAW-C. Ngunyan ng tulo na syudad kan Ligaspi, Ligaw asin Tabako ang target kan programa asin pigang ganyaran mga babayeng empleyado kan lokal na gobyerno na magpartisipar sa i-oorganisar na programa kan organisasyon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagtaon din asigurasyon si Gobernador Grex Lagman sa mga paraoma kan Albay na dakol na mga programa ang itatao sa mga ini sa iba-ibang banwaan sa probinsya. Sa mensahe kan Gobernador sa pagbubukas kan tulong aldaw na Agri Fiesta 2023 sa Albay Farmers Bounty Village sa Barangay Kabangan, Kamalig Albay, sinabi niyang dapat na maalalayan ang mga paraoma para masiguro ang daiman maapektaran ang sendang hanap buhay asin mamantinir ang bastanting supply nin pagkakan kan mga albayanos. Sa hintanawan nindo na kaibanan sa iyang inilatag na 5-point agenda ang pagpapakusog sa sektor kan agrikultura kung saan prioridad ang food security asin tamang nutrisyon para sa mga albayano. Katakod kini, nagpahayag ng suporta si Lagman sa programa kan ni Presidente Bongbong Marcos na kadiwa ng Pangulo na ang katuyuan iyo ang matabangan na may pabakal ang produkto kan mga paraoma asin makabakal nin mas barato asin preskong produktong lokal ang mga konsumidores. Sa ginibong flag ceremony kasuhapon sa Albay Capitol, inilatag ni Provincial Youth Sports Development Office Head Mr. Rondon Ricafort ang mga aktibidades sa paabot na selebrasyon kan Pride Month ngunyan na Hunyo. Sa Hunyo 19 sagkod 23, gigibuon ang iba-ibang aktibidades kan mga lokal na gobyerno kaibanan mga LGBTQ organizations. Sa Hunyo 22 ang Albay Drag Queen nagigibuon sa Albay Astrodome asin sa Hunyo 24 ang Albay Equality Day kung saan gigibuon man ang pinakaenot na Albay Mardi Gras poon BU Main Campus pasirang sa Peñaranda Park asin ang Grand Ball and Awards Night nagigibuon man sa Albay Astrodome. 40 ang mga tourist police officers sali sa iba-ibang munisipyo kan Sorsogon ang ipinaararom sa 5 aldaw na Integrated Tourist-Oriented Police for Community Order and Protection o TAPCAP training na pinanganutan kan Department of Tourism katuwang ang gobyerno probinsyal kan Sorsogon asin iba pang ahensya de gobyerno. Sigun sa DOT Bicol, ang ensayo may katuyuan na matauan nin tamang kaaraman asin skills ang mga pulis para makapagtaonin seguridad sa mga turista asin mga tourist destination sa probinsya. Kaibanan sa mga pinasabot ang tourist safety, community service-oriented policing, first aid, local history asin kultura, Filipino Brand of Service Excellence asin familiarization tour. Enot kani ang DOT Bicol pinunan ang TAPCAP Training Series kan Oktubre 2022 kung saan inot ng ginibo sa Masbate, Albay, Catanduanes asin nakatalaan man nagibuhon sa Naga City sa Hunyo 5 sagkod 9.
Tangani matabangan ang mga kaakian o minor de edad na pighinalaan na akusahan o guilty sa mga krimen, maapreser ang lokal na gobyerno nin kamalig nin libreng legal as in psychological na asistensya katakod kan advokasya kan gobyerno manungod sa Children in Conflict with the Law o CICL. Sa pagururon sa pagultanan in the court, social worker Michelle L. Mata, RSW kan RTC, kamalig MSWDO head Miss Edlyn Noble, as in kamalig Mayor Kaloy Baldo Jr., pig-identifikar kan mga ini ang mga interbensyon na pwedeng gibuhon arog kan aftercare services para sa mga CICL, pagtaon nin residential care o asin pagkonduktar nin community assessment asin evaluations, pati ang custody recommendations. Anis persons na ini ang parte kan mas dakulang paagi sa pagtaon nin solusyon sa mga ugat nin delinkwensya kan kahubinesan asin ang pagtabang sa pagbabalik kan mga CICL sa komunidad. Siniguro ni Alkalde Nelson Legacion, Canaga City, na bilog ang siya ng suporta sa mga persona may kadefisilan, lalo na sa mga programang mapatalubo kan sendang mga special gift and talents sa Godman ang pagpapaorog sa kalidad kan sendang pagbuhay. Ang pahayag ni Legacion kasunod kang ganibong pagminbid sa mga miyembros Canaga City Visually Impaired Association o na Sevilla sa ceremonial turnover kan sendang pigahagad na mga instrumento sa pagtugtog sa paagi kan Person with Disability Affairs Office as in Resource Center for the Blind. Ang mga musical instrument ang magiging instrumento sigararay na mabuhay and kan Hansier Band sarong banda kung sa intampok ang mga musically inclined, visually impaired na mga miyembros kan na Sevilla. Naging matrayumpo ang giniwang Psychological First Aid o PFA training kan 9th Civil Military Operation Battalion, 9th Infantry Division Philippine Army sa pangingenot ni Commanding Officer LTC Genevieve Danyas sa Camp Simeon Ola, Legazpi City. Inatenderan ini kan 22 na personahes kan Civil Military Operations kasabay sina Dr. Henny Lumibaw, Bicol University Admission Office as in Professor Maria Elena Ahoro, faculty kan Bicol University College of Education, the subject matter experts hali sa BU Main Campus. Sigon kay Danyas ang PFA training, may katuyuan na madugangan ang kaaraman kan sa indang mga personahes para sa mas epektibong pag-akudir sa mga aktibidad asin pagresponde sa mga emerhensya, siring man ang pag-promote in resilience asin pag-facilitate kan recovery process na pwedeng pakinabangan kan mga Bicolanos. Iyan ang primero kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Tugtugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat,
Jim's Coffee Mix na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Pagbibili ng gamot, yung kilala mo na at kilala ka. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan barata sa Lado Nacional. Day pamasabi kan pag-asa kung pwede na sindang magdeklarar nin pagpuon kan panahon nin tag-uran o rainy season ngunya na semana. Sa laging handa public briefing, ipinaliwanag ni Pag-asa Officer in Charge Dr. Esperanza Kayanan na nakamonitor siya na sinda sa magiging kamugtakan kan panahon dalanta may pigahanap sindang kriteria bago ideklarar ang panahon ng tag-uran. Pangenot digdi iyon na dapat dakol na lugar sa nasyon ang nakakamati na nin pag-uran. Sa ngunyan, isolated pa man ang pag-uran sa nasyon. Igo sindang 14 istasyon sa bilog na Pilipinas na nagmumonitor nin pag-uran. Kung mamonitor na ang pag-uran sa 7 istasyon, posibleng magdeklarar sindanin pagpuon kan tag-uran. Apisar kini, sinabi ni Kayanan na talagang pasisiring na sa panahon ng tag-uran ang nasyon, alagad kay puwansa nang maabot ang kriteria bago gibuhon ang opisyal na pahayag. Nakatalaan na magrekomendar ang House Committee on Ethics and Privileges nin mas magabat na disciplinary action laban kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves. Ini ang sinabi ni Committee Chairman asin Co-op NATCO Representative Filimon Espares matapos nindang dangugon sa giraray kasuhapon ang kaso kanawol o absence without leave ni Teves. Pero dahil pa man pigdetalye ni Espares kung ano ang saindang magiging rekomendasyon. Enot ng pinatawan kan komite si Teves ning 60 dias na suspensyon na nagtapos ka na kaaging Mayo 22, 2023. Sinayumahan man kan komite na magpartisipar sa pagtiripon o pagdangog kaini si Teves sa paagi kan online na sistema. Sigun man sa abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio, nahahanapan nindanin legal na remedyo anuman ang magiging aksyon kan Kamara de Representantes. Nagbaba ang bilang kan mga naulakitan kan COVID-19 sa Pilipinas sa nakaaging 6 na aldaw. Sigun sa Department of Health, sa ipinalawas na case bulletin poon kan Mayo 22 sagkod Mayo 28, 11,667 ang bagong kaso na narestro. Dalang kini ang bagong daily average case na sa 1,667 asin ni hababa nin 6% kumpara sa narestrong sinundan na 6 na aldaw. Sa mga bagong kaso, 106 ang critical asin seryoso ang kondisyon, mantang daiman nadagdagan ang bilang kan mga nagkagaradan base sa datos poon kan Mayo 15 sa good 28. Katakod man sa bilang kan mga nabakunahan sa Pilipinas, sobra sa 78 milyones katawo ang nabakunahan na asin 23 milyones ang natudukan nin booster shots.
Nangingenot ang Pilipinas sa mga nasyon na may pinakahalangkaw na numero kan mga Pilipino na may raot ng ngipon. Inya naging pahayag kan Department of Health kung saan pinakadakol digdi ang mga hobenes. Sigon kay Dr. Manuel Ballesteros, Chief kan Child, Adolescent and Maternal Health Division, Disease Prevention and Control Bureau kan DOH, 63 o 73 milyon na Pilipino ang bako marayan kondisyon kan mga ngipon asin dae na check o nahihiling kan mga dentista na pig ko konsiderar bilang sarong silent epidemic. Sinabi ni Dr. Ballesteros na saro sa mga posibleng rason kung natatanagi itaas ang bilang kayni, iyon kakulangan sa impormasyon sa tamang pangatama nin mga ngipon. Napag-araman na 50% sa nasabing numero ang may hilang sa ngaros, 40% ang daipa nakakapagpa-check up sa dentista dahil sa kakulangan nin access kan mga nag-i-star sa geographically isolated and disadvantaged areas. Paliwanag ni Opiglinaw ni Dr. Ballesteros na parte kan total health nin sarong tawo, iyo an oral health asin dapat ining seryosohon kan publiko. Dahil ang digdi target kan DOH na magkaigwa nin sarong dentista sa lambang munisipyo sa bilog na nasyon. Bareta hali sa ibang nasyon. Magkasabay ang Saudi Arabia at Estados Unidos sa nangangapudan ni pagpapalawig kan ceasefire deal sa Sudan. Katakod ini sa pagtatapos kan itinalaan na sarong simanang ceasefire entry kan Sudanese Army asin paramilitary na Rapid Support Force. Ikinadit kan United Nations Human Rights Monitors na maski may eksistidong ceasefire, nagpapadagos pa man girare ang labanan kan duwang pwersa. Magigurumduman na poon kan manakot o mamakot ang labanan kan Abril 15, nasa 1.3 milyones katao na ang nagrebakwar sa sendang mga harong asin ginatos na persona man ang nagkagaradan. Sa lado kan Karawato Sports, pinasupgan kan Phoenix Fuel Masters ang Meralco Bolt sa score nas ang gatos 93 sa nagpapadagos na PBA Tour Exhibition Games sa Inares Sports Arena sa Pasig City. Nagbida sa panggana kan Phoenix na si Raul Soyud na nagrehistro nin 25 puntos, mantang igwang 15 puntos si RR Garcia asin 13 puntos ang nairehistro ni Larry Muyang. Uminabot pa sa 14 ang lamang kan Phoenix sa kod sa itablay ni kan Bolt sa 88 all sa kabangaan kan last quarter. Then nagpatanyog si na Garcia asin Suyod sa kod na dinara ng padagos sa panggana ang Fuel Masters. Sa kabugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Para inaaga po. Ang bagyong Betty po, although nasa typhoon category pa man gira ini, alagad bagya apan ini yung nagduya habang iniman nasa may kadagatan sa may sirangan na parte kang Batanes. Alas 4 kasubago, nin aga, puring namatan ang sentro o matakan bagyo sa distansyang 350 km sirangan na parte kang Basco, Batanes sa coordinates na 20.2 degrees north, 125.3 degrees east. Tangunyan, ikaw ni Kusog Mindoros na haran sa sentrong nag-aabot sa 150 km per hour at may pagbugsok kan Duro sa nag-aabot man sa 185 km per hour. Nagiro iningunyan sa direksyon na panorte-norteng Sulnupan tarikas man na 10 km per hour. Payo naman nakabanderang tropical cyclone wind signal sa anuman na parte kan Kabikulan. Alagad, din dahil naman sa southwest monsoon o Duro sa Bagat, ang Bicol region makakabatay pa manin mga paminsan-minsan pabugso ng Kusog Mindoros. Dahil nga sa Duro sa Bagat na pinakukusupan kang bagyo, o kaya igwaman gale warning sa mga paypaing dagat ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, kabali naman ng Tikaw, asin Burias Island. O kaya nananatili man na delikadong magpalaot po niyan sa mga nasambit na kadagatan. Sa maghapon ng Kabikulan, nilalauman na mapanganoro na kalangitan na kuminsan may mga kalat-kalat na mga pagkuran, asin pagkikilat pagtagultol. Nagpunta to yung weather update, aliligdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samot. Yan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan na Martes, petsa 30 kan Mayo 2023. Sa pangaran kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, June Napoli sa Lado Technical, Asin Pag-asa,
Kami po ang nagatod Kaan Barreta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako po si Winteral na nagsasabing salamat kay sino pag-antabay. Happy birthday. Happy birthday, Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo. Yan ang DCGB Barreta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalit